E wonnerschéinen gudden Owend. Schéin iech erëm hei ze begréissen. Lues an awer sécher steiere mer op de Summer zou an d'Evenementer iwwerschloen sech an der Gemeng Steesel. Haut fänke mer un mam Charity Run a mer loossen den Päischtweekend nach eemol Revue passéieren. Et ass eng laang Traditioun, den Charity Run zu Steesel, déi et schonns iwwert e puer Joerzéngte gëtt. Aus enger am Ufank Randonnée ass den heutegen Charity Run entstanen. Och de Cru 2017 léisst sech weisen. 209 Leefer an Handbiker waren um Depart an domatter 60 Leit weider wéi am Joer 2016, wou 530 Tier gelaf goufen, zu 750 Tier dëst Joer. Pro Tour sponsort d'Gemeng Steesel zwee Euro, déi dann wéi an der Vergaangenheet integral un d'Luxrollers ginn. Ze bemierken ass, dass den Charity Run eng Organisatioun vun der Sports a Sozialkommissioun vun der Gemeng Steesel ass, mat der Ënnerstëtzung vun der Joyce an dem Jugendhaus vu Steesel. Et wor esou am Päischten, stong alles an der Bléi, steet am Michel Rodange sengem Renert, a laut dem Kalenner ass Päischten hei zu Steesel Kiermes am Duerf. Vernissage. An do e grousse Merci un d'Iva Raschkova, déi awer wierklech flexibel war a bereet kuerzfristeg anzesprangen, well ee Kënschtler am leschte Moment ofgesot huet. D'Iva Raschkova ass gebueren zu Opava an der Tschechescher Republik. Schonn a jonke Joeren huet si sech fir d'Konscht decidéiert an ass schwéieren Häerzens aus der Famill op Prag studéiere gaang. École secondaire d'arts appliqués an duerno Académie des Beaux-Arts zu Prag, Académie Pietra Vannucci an Italien, Perugia, des Weideren Cité internationale des arts zu Paräis. Ech hat d'Geleeënheet och fir dat flott Buch virgestallt ze kréien am Cercle Münster, mat Iech och zesummen. Dat war eng formidabel Manifestatioun an dat huet ganz gutt zesummegepasst. D'Molerei, d'Skulptur vum Eva Mrozkova an dat flott Buch iwwer de Karel de Véierte vun der Madame Corinne Kohl. Iwwregens ass déi bekannte Künstlerin Eva Mrozkova, bekannt hei zu Lëtzebuerg, scho laang 20 Joer hei täteg a si ass do dernieft och, awer dat mécht se mat där grousser Noblesse, ass vum Ministère des Affaires étrangères et européennes Consul honoraire de la République tchèque zu Lëtzebuerg hei genannt ginn. Madame Sternbergova, c'est pas par hasard que j'ai mis ici un tableau qui est, qui est gris, qui n'est pas rouge, mais qui s'appelle Temple de l'amitié. Parce que je sais que ce soir, c'est grâce à une sorte d'amitié qu'on s'est retrouvés. Euh, c'est encore de plusieurs côtés. La première chose, euh, on s'est rencontré avec monsieur le bourgmestre l'année dernière, après 26 ans. Ça fait 26 ans que j'ai commencé à donner dans cette maison les cours et vous vous, vous êtes rappelé de ça. Et j'étais extrêmement étonnée. Grâce à Jean Michel, euh, avec lequel on a inauguré avec, euh, dans votre commune la bus de Robert Krips, euh, nous, avons, euh, nous avons pu vraiment fêter cet événement euh, avec euh, monsieur l'ambassadeur, avec, avec le groupe Marie-Melo ensemble. Et je crois que depuis, euh, les, les relations euh, fleurissent encore davantage. Euh, c'est pas par hasard que j'ai exposé aussi des, des sculptures qu'on qu a réalisées avec Jean Michel, parce que je sais qu'il est très bien connu dans la commune. C'est pas par hasard que, que le livre de, de Corinne Cole, lequel j'ai illustré, j'amenais pas seulement euh, Charles IV, j'amenais aussi euh, Jean Laveugle qui a été réalisé en 2010 pour euh, 700e anniversaire de, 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 de mariage de, de Jean Laveugle avec Elisabeth de Bohème et, et d'autres. Euh, et encore, la dernière chose, de, vous voyez que la moitié de Méli-Mélo ce soir s'est retrouvée ici. De Kiermesconcert an natierlech déi traditionell Peter Mailand Prëssessioun sinn elo op eisem Programm. seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, Jungfrau, vom Heiligen Geist empfangen hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, Jungfrau, vom Heiligen Geist empfangen hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, den du Jungfrau zu Elisabeth getragen hast. Jesus, den du, Jungfrau zu Elisabeth getragen hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, Jungfrau zu Elisabeth getragen hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. De Paschtouer, en ass zwar, ech weess net ob en elo schonn hei ass entretemps, en ass net an där allerbeschter gesondheetlecher Verfassung, wann en net hei ass, ass en entschëllegt, Här Generalvikar, Här Paschtouer vun der Kathedral, Dompfarrer, Här Dechen, Här Geeschtlech, Här President vum Kiercherot, Här President vum der Chorale Sainte-Cécile vu Steesel, Madame Presidentin vun der Harmonie, Här Pompjeeskommandant mam ganze Corps, Kolleegen a Kolleege vum Schäffen a Gemengerot, Dir Dammen an Dir Hären, léif Participanten un der Prozessioun vun haut Mueren. Mir si gewinnt, all Joer um Enn vun deem laange Kiermesweekend, deen e Samschden, Donneschdes agelaut ginn ass, mam Päischthallo hei zu Steesel, mat kulturelle, sportleche Manifestatiounen, fir dat haut de Mueren hei bei engem Patt ofzeschléissen. An dat ass erëm nees eng Kéier gelongen, no där laanger Prëssessioun, oder haut awer méi kuerzer Prëssessioun, bei där Hëtzt, fanne mer eis elo hei an aller Frëndschaft an aller Komerodschaft an, fir e Patt ze huelen an e wéineg e puer Momenter hei ze genéissen a fir Iech Merci soe fir Är Interventioun, déi Der elo an deene puer Deeg hei zu Steesel gemat hunn. Hutt mat aller Motivatioun an aller Begeeschterung. Wëll awer och op e puer Faiten hiweisen, déi am Laf vun dem leschte Joer, vun leschte Joer bis haut, bis dëst Joer hei zu Lëtzebuerg virkomm sinn, a ganz besonnesch och hei zu Steesel. No deenen puer Turbulenzen, Här Generalvikar, huet sech jo e wéineg alles, mengen ech, berouegt. Mir sinn hei zu Steesel awer ganz gutt eens ginn an der Erklärung vun de Besëtzverhältnis vun de Verhältnisser vun de Kierchen, wëssend, dass mir hunn dat entérinéiert am Fong, wat virdru scho war, dass mir déi Heeschdrefer Kierch an de Besëtz vun der Steeseler Gemeng geholl hunn, wat och einfach ze beweise war. Mam Accord vun der Kierchefabrik hu mer och déi Steeseler Kierch iwwerholl an ech sinn, hunn mat Freed festgestallt, Här Generalvikar. dass Der et fäerdeg bruet hutt an och drop gehalen hutt, fir d'Steeseler Kierch an d'Lëscht, op d'Lëscht 3 vum Bistum ze setzen, déi Der der Regierung eraginn hutt, fir dass déi net kann esou einfach ganz mat liichten, ënner liichte Konditiounen kënnt desakraliséiert Géing desakraliséieren, wou mer souwisou och hei keen Intérêt an och nach net gesot hunn, mir géingen dat, dass mer dat géinge maachen. Voilà, och um Niveau vun der Kierchefabrik hu mer zwee Changement, oder ee Changement gehat. De President Dietmar Hansen ass net méi President vum Kiercherot. Dem Dietmar géing ech awer ganz vill, géing ech villmools Merci soe fir seng gutt Aarbecht, déi e gemat huet, déi e geleescht huet déi ganze Zäit, wou mer zesumme geschafft hunn. An him och fir säin Asaz bei den Transaktiounen, déi mer gemaat hunn, bei den, bei der Reglementatioun vun de Besëtzverhältnisser villmools Merci an him och nach eng schéin Zukunft, dem Här Jean Schmit. Dir gëtt eis haaptsächlech de Jean Schmit. Wat jo keen Onbekannten ass, President vun der Chorale, dass Ären Dirigent, Organist an Ären och nach ass jo am Comité dann automatesch, an him och fir d'Zukunft eng geschéckten Hand fir, wéi gesot, d'Kierchefabrik gutt ze leeden, gutt ze dirigéieren. Voilà, Dir Dammen an Dir Hären, dat gesot, ech mengen, et ass net fir haut ze vill laang Rieden ze halen. Iech nach eng Kéier alleguer Merci fir déi Aarbecht, déi Der alleguer, déi Kolleegen do gemat hutt, um kulturellen, sportlechen, besonnesch de Choren, Gesank, déi Geeschtlech, d'Pompjeeë ganz vill an d'Polizei awer och, d'Polizei war haut derbäi. Villmools Merci fir déi Aarbecht an ech géing Iech wënschen, datt Der nach e schéine Weekend hutt, e schéine Méindeg an nach eng schéi Päischtvakanz. Merci, Dir Dammen an Dir Hären. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis den fënneften Juli mat enger neier Emissioun erëm.